Who graduate with first class dey do POS, na we dey withdraw. Baba, Nigeria don Tinubu. Nigeria remain one bar. They need to plug power bank to this country. Or make Nigeria just do nyash. Na people wey do nyash dey do well. See country. All right, all right. Hey, hey. Stop that vulgar music. I'll put you in front, in front of my melody. You are all that matter. You are all that matter. Because of lack of unemployment, see me, a graduate, performing for people wey no get work. How many of you are employed here? Even if you are employed, you are not employed well. Because if the work dey pay well, you for no come here, you for dey prepare for tomorrow. Some people here are just trying to keep button. They are not here to laugh. So anything wey we dey perform, they no dey laugh. You can't use me to keep button. I'm a child of God. Die in Jesus' name. No vulgar joke. Omo, this country, any course wey you dey read, they tell you you can work anywhere. You no fit get work. I'm a graduate now. Second class lower, innit? Yeah. You go wan body shame me for my result? Who graduate with first class dey do POS, na we dey withdraw. Baba, Nigeria don Tinubu. Nigeria remain one bar. They need to plug power bank to this country. Or make Nigeria just do nyash. Na people wey do nyash dey do well. See country. Baba, no time to, if you dey into real estate, you are not investing again. For Lagos, people wey buy house dey fall am. So if you get money now, squander your money. This country go expire on Tuesday by 4. I dey withdraw my money, dey go swim now. Swim. No be me. Because if you die, one of my uncle get house, chop your money, no gree. As he die, they use the house do short let for Lekki. Na there girls dey do party. Vanity upon vanity, all is vanity. For church today, pastor tell demon, "Leave that body." Demon say, "If I comot, where I wan go?" And pastor come understand. Things don cost o. Even food for thought, meat no dey inside now. Ha! Room for improvement, you go pay agent fee. I say, "Ma, go do ritual." Pastor, that was my former life. We reach there, na native doctor say I go get money, but I no go argue with anybody. For Nigeria, wey argument full. I come ask am say, "Wetin I go do?" He say, "Ma, I bring five virgin for Uniport." Na there the argument start. Virgin dey Uniport. Na good night, abeg. So many has done. Baba, may nobody look up to me o. All of us now dey look up to God. No stress me for this. How una dey now? If you like, answer me. If you like, don't answer me. We don collect una ticket money. Woo! No stress. All of us dey buy fuel for 650, 690 for this country. 690. All our 700. 720. Baba, no do this thing. Na no be auction we dey do. Wetin be 710, 720, 7, wetin be this? Baba, no stress me. All this bad habit wey we go do, when you reach house for night, you go on gen, you go on gen. I want to see road. I want. Nobody dey do that thing. Na now wey I know say e get how you go concentrate for darkness, you fit see road. Na you no dey open your eye well. Baba, open your eye well. You go book boat before boat go on, boat go on AC. Enter boat now, na make dem on AC. Straight to ritual, dem don go kill you. Don go kill. You go enter filling station, you say, "Don't make call, don't make call." For 720 fuel, I should not make call. I put call on conference call. Make all of us die. Oh, die. Rubbish. Electric money, I see you. Baba, no stress yourself for this country. If you know say you get this bad habit, I'm saving, I'm saving for rainy day, I'm saving. No dey save money for this country o. Oga, Nigeria dey round up next week Thursday. No save money. I'm saving. Na so my father dey tell me, I'm saving for you guys for rainy day. I'm saving for rainy day. Rain don dey fall. My father no get money. All dey say, chop your savings, chop your savings. Before dem do candlelight for you. In this life, live according to your, no be everything wey everybody dey do wey you go follow do o. So my neighbor wey dey live for the next compound, two-story building. She follow other girls wey dey live for private house. Dey go do ceiling challenge. Put ceiling, dey do like, dey lie. You no know say for up, mountain of fire dey for up. I say the poverty die, die, die. Screen don fall, 250 for garage. Nothing Ogoni people no dey put hand. Ogoni people. That is, who this person wan stress? When you ready to give me money, you go give me money. Wan stress leader of tomorrow. Baba, the way wey leaders of tomorrow use dey smoke now, tomorrow go loud. No stress me. Baba, I don climb up, I cannot go down. You no see me? I get bad hair at the age of 23. Baba, I dey do well. Me, my maker. It's like, you know, see him bad hair, see him bad. Baba, this bad hair, mommy, no be like this my hair dey o. I go barb hair. Instead of barber to use that thing wey dem use dey rub hair after dem barb hair, rub my hair, he use penis enlargement cream rub am. Give me am for hand. Na so he dey use dey do am. Give me. Go go barb hair. He go go barb hair. I know this barbing salon. I know say when you don dey get bad head new new, na your barber you go blame. He dey line my hair enter inside. E don start. All the barbing salon where you go go, when you dey go barb hair, barber go come put powder for your hand, come dey line your hair like this. You go come see calendar, go see Wizkid, see Davido, see Taribo West, see all of them. You go come point Wizkid, make him barb you like Wizkid. Powder, powder go full your face when him barb you finish. If you reach house, no bath o, no bath. Immediately you bath finish, wash your face, pa. You don resemble Taribo West. Papa, nothing. Give my money. It's like no stress yourself. Baba, give me. It's like no stress yourself. Mommy, that is our challenge. I know the MC have been talking and clean. I'm not a clean human being. Who goes me now? If I clean, why Jesus Christ can't wash away my sin? Ladies and gentlemen, good night. My name is GSM. See how married men don dey wicked, don dey wicked reach. Stop this bad habit. E no good. The one wey dey vex me pass na say the married men now, una don dey fall in love with ashawo. One of my guy come, we gather like this, dey drink. The guy begin share asoebi. Dey share, dey share. So, but wetin you dey share? He say, "My babe papa die." Your babe as in your wife? No, Eunice, my main girlfriend. So he dey share material for us. Make una sew cloth, we dey go Asaba. Na one question I ask am, wetin dem go write for our canopy? Friends of the girlfriend of the first son of who die, or we are not understand. Men, we dey misbehave well well. The one wey dey tell me now, men go tell you say dem get spec. Hey, I like my women tall, short, fat, fair, this one. Now, I come hear new one lately o. Say it's called professional spec. According to the work wey the girl dey do. Say e get some men, once dem hear say e be banker, their head don burst. Once dem hear say e be air hostess, their head don burst. One of my guy wey I think say that one don dey craze, e dey like fuel attendant. I say, "Why do you like fuel attendant?" He say, "Dan, you no go understand. If she hold you, if she hold you the way dem dey hold that nozzle, if she hold you the way dem dey hold that nozzle, you no go believe her, you no go believe her." Where I come know say this guy don craze, or rather another guy, that one now, e dey like attendant, e dey like, rather waiter. Once e go bar, e see girl wey dey sell beer wey e like. E don ask the girl, "How are you?" The girl say, "Fine." Say, "When do you close?" The girl say, "3 a.m." From this 11 o'clock, e go dey there. Drink beer, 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 drink beer till 2:55. E go go outside, wait for her. The day God punish that guy, he wan go buy meat pie for him children. He come go fast food. As the girl, he tell the girl, "Give me four meat pie." As the girl turn, he see wetin he dey like as he dey collect the meat pie. This thing wey we dey talk, na after 9 for morning o. Na he ask the girl, "How are you?" The girl say, "Fine." He say, "When do you close?" He say, "7:30 p.m." Na so this guy sit down for there o. Chop meat pie, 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 chop meat pie. To 11. Chop donut, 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 chop donut. After 12. Drink yogurt, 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 drink yogurt. 2:30. Chop moi moi, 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 chop moi moi.